comer, vengan a comer, vengan a comer todos los pitufos. Rica sopa caliente para los pitufos trabajadores. Gracias, Goloso. Anda, bebé, come. Goloso, eres el pitufo más trabajador. Sí que lo es. Veamos, son 101 comidas 3 veces al día, lo cual representa... ¿Cuánto es? Bueno, vamos a ver. Bueno, son un montón de comidas al día. Me gusta servirle a mis compañeros los pitufos. ¡Qué rica sopa me voy a comer yo! Ningún pitufo debe dejar de comer la deliciosa comida que yo preparo con mis propias manecitas mías de mí. Me aseguraré de que Pitufo Minero se alimente. Mi adorada pitufina, si no dices que me quieres, más azul me tornaré. ¿Eres tú, Minero? Sí, eso espero, porque con tanta oscuridad ya no estoy tan seguro. Sopa caliente para ti, Minero, mira esto. Hora de comer. Gracias, Goloso. Y que tu corazón sea siempre tan grande como tu apetito. Permíteme terminar con esto. ¿Eh? ¡Santas sorpresas! Si no me equivoco, esta es una especie de corona. ¿Y qué se supone que hace una corona aquí, Minero? Eso es algo que yo no sé. Pero lo que sí sé es que se la llevaremos a Papá Pitufo tan rápido como nuestros pies nos pueden transportar. ¡Ay, Minero, Minero, Minero! Papá Pitufo se fue con Mamá Naturaleza. No volverá hasta el anochecer. Entonces la llevaré con la Madre Naturaleza. ¡Ay, no pensarás cargar esa cosota tan pesada hasta allá! Debes dejársela encargada a algún pitufo confiable. Creo que tienes razón. ¡Goloso! No permitas que ningún pitufo toque esta corona hasta que Papá Pitufo lo autorice. Puedes confiar en mí, Minero. Sí, pero solamente porque las coronas no se comen. Y entonces le encargué la corona con oso, Papá Pitufo. Una corona enterrada en nuestro bosque. Qué curioso, ¿verdad? ¡Qué inquietante! En realidad, existen dos coronas mágicas enterradas en el bosque. Hace mucho tiempo, existieron dos titanes que lucharon por la supremacía del mundo. Cada titán tenía una corona mágica que podía obligar a cualquier criatura a obedecer sus órdenes. ¡Ah, sí! ¡Sí! Ahora te ordeno convertirte en un conejo y brincar como tal. Como comprenderás, la lucha de titanes les amargó la vida a las demás criaturas del bosque. ¡Te ordeno convertirte en gorila! Pero las coronas tenían poderes iguales. Después de muchos siglos de lucha, los titanes se dieron cuenta de que ninguno de los dos ganaría. Yo te ordeno convertirte en un pájaro carpintero con un ala rota. ¡Ay, espera! Eso ya lo hicimos. Ay, sí, muy bien. Entonces te ordeno convertirte en un pájaro carpintero con las alas rotas. No, espera. Así ninguno de los dos ganará la batalla. Ay, tienes razón. Hemos desperdiciado nuestras vidas en esta lucha. Además que hemos destruido este hermoso bosque. Terminemos con esta guerra tonta. Deshagámonos de las coronas y disfrutemos de los 300 o 400 años de vida que nos quedan. ¡Sí! Y tal vez podamos encontrar a algunas titanas. Y los dos titanes hicieron una tregua y arrojaron sus coronas. Y por fin reinó la paz en el bosque. Y está escrito que la paz reinará en tanto las dos coronas permanezcan enterradas. Entonces podríamos estar en problemas, porque esa es la corona que desenterré esta mañana. Oh, querido, podría haber serios problemas si la corona cae en manos equivocadas. O en cabeza equivocada. ¿Sabe, filósofo, que encontraste esa corona? Sí, Papá Pitufo. Entonces estamos en graves problemas. Mamá Naturaleza, será mejor que el bebé se quede contigo. Será un placer, Papá Pitufo. Minero, ven conmigo. ¡Ay!
No hay necesidad de tanta violencia, Goloso. Lo siento, filósofo, pero le prometí a Minero que nadie la tocaría. No entiendo por qué no me permites probármela. ¿No te da curiosidad saber qué se sentiría ser un rey? No, solo quiero ser cocinero. ¡Ay, qué trabajo tan interesante! Pero debo admitir que es tentadora. Adelante, pruébala. ¿Qué te puede pasar? ¡Oh, oh! Recuerda que se lo prometiste a Minero. ¿Por qué tienes que obedecer a Minero? Además, solo le prometiste que ningún pitufo tocaría la corona. Minero no dijo que no podía probármela, pues. Después de todo, tú eres el rey de los cocineros, ¿o no? Después de todo, yo soy el rey de los cocineros, pues sí, sí es cierto. Mira qué... ¿Qué? Les presento a Pitufo Goloso, el cocinero amo. Pitufo Goloso, el cocinero amo. Pitufo Goloso, el cocinero amo. ¿Sí? Eso es. El Pitufo Goloso es el amo. El Pitufo Goloso es el amo, el cocinero amo. Sí, eso es. ¡Vengan para acá! ¡Vengan! ¡Vengan para que vean lo que les tengo! Sí, oye, dinos que acaso olvidaste servirnos el postre, ¿eh? El día de hoy marca el comienzo de una nueva vida para los pitufos. Por lo tanto, obedecerán las órdenes del Pitufo Goloso, que es el amo, ¿eh? ¡Pitufo amo! ¡Venga, venga, es una buena broma! Mejor dedícate a cocinarle, guau. ¡No le dio lo chistoso, eh! ¡Hola, Pitufo Amo! ¡Aquí tienes una sorpresita! ¡Tú, pequeño tonto! ¡Permíteme demostrarte el poder del Pitufo Amo, eh! ¡Muéstranos cuán bromista eres, Pitufo Bromista, eh! ¡Anda! ¡Sí, Pitufo Amo! ¡Escúchenme, pitufos! ¡Y obedezcan! ¡Harán todo lo que yo les ordene! ¿Entendido? ¡Sí, pitufo, amo! ¡Genio! ¡Sí, amo, pitufo! ¡Te ordeno construir un horno gigante en la explanada de la aldea! ¡Sí, amo, pitufo! ¡Y mis demás seguidores empiecen a recoger frutas y nueces por millones! ¡Sí, amo, pitufo! ¡Y lo pondrán todo en la explanada de la aldea! ¡Sí, amo, pitufo! ¡Y ahí me construirán un monumento gigante a mí! ¡El pitufo amo! ¡Sí, amo, pitufo! ¿Por qué Goloso no ha sonado la campana tan temprano? Ahora nos va a servir cuánto alimento. ¡Pues no me sorprendería! Fortachón, ¿por qué no están trabajando en la presa? ¿Y tú, pintor, ya terminaste el trabajo del puente? Estamos recogiendo frutas y nueces para el pitufo amo. Algo muy extraño está sucediendo, muy extraño. Te aseguro que será mi mejor obra de arte, pitufo amo. Y yo te aseguro que el pitufo amo espera lo mejor de todos ustedes. ¿Por qué no están haciendo su trabajo? ¡Ah, papá Pitufo! ¡El antiguo líder de los pitufos! Goloso, no digas tonterías y dale a papá Pitufo esa corona. ¡Tú no te metas en esto, pitufo minero! ¡Hay mucho trabajo que hacer! ¡Claro! ¡Y lo haré, pitufo amo! ¡Sorprendente! ¡Sorprendente en verdad, papá Pitufo! ¿Lo ves? ¡Esta corona me da poder para hacer que todas las criaturas me obedezcan! ¡Ay, Dios! ¡El grupo del maligno se apoderó de Goloso! ¡Ay, ay, ay! ¿Sería algo que se comió? Aquí entre nos es esa corona. ¿Vieron lo que le hizo a Minero? ¡Con mi poder puedo ordenarte hasta ti, papá Pitufo! ¡Basta, Goloso! ¡Espera un momento! ¡Obedecerás al Pitufo, amo! ¡Gran Pitufo! ¡Ah! ¡Así es, papá Pitufo! ¡Soy el pitufo! ¡Soy el pitufo más poderoso! Y ahora, papá pitufo, vete a tu casa y quédate ahí. Sí, pitufo amo. Ah, no, también se lo hizo a papá pitufo. ¿Y ahora qué haremos? Escondámonos en el bosque hasta que anochezca.
trataremos de rescatar a papá Pitufo cuando estén dormidos. Este no es lugar para dormir, Azrael. ¡Hazte un lado! Bien, bien, bien. ¿Pero qué tenemos aquí? Es Gargamel. Tarde o temprano íbamos a encontrarnos. Debo estar dormido y soñando con pitufos, Azrael. Aún así, vamos a comérnoslos. ¡Vamos! ¡Ay! Te ordeno ser un gato asustado. ¿Qué le has hecho a mi gato? No importa. Así me quedarán más pitufos a mí. Gargamel, te ordeno que seas un perro. ¡No seas ridículo, pequeño! Siéntate, perro Mel. Y ahora rastrea. Ay. Es muy buen perro, perro Mel. ¿Qué está sucediendo aquí? Ese pitufo de la corona me lanzó una especie de hechizo. Voy a llegar al fondo de todo esto. Por desgracia, nunca podremos llegar hasta papá Pitufo sin que nos vean estos. Claro que llegaremos si fingimos estar bajo el poder de Goloso. Ay, papá Pitufo, ¿me escucha? Agua, agua, agua. Pobre papá Pitufo, ¿tiene sed? Le traeré un poco de agua. ¿Hay algo más que podamos hacer, papá Pitufo? Agua. Agua, agua. ¡Ay, demasiado tarde! Agua, agua. Está bajo el hechizo de Goloso. ¿Qué estás haciendo aquí? Ay, Portachón, yo. ¿A dónde iba? Ah, sí, Portachón. Yo iba por agua para nuestro líder. Muy bien, adelante. Agua. No te preocupes, papá Pitufo. Agua. Ya le di agua. No te la tomes muy rápido, papá Pitufo. ¡Ay, papá Pitufo tiene problemas para beber! Gracias, Pitufitos. Es como lo sospechaba. Un poco de agua es suficiente para anular el hechizo. Entonces, vamos a rociar agua a los demás pitufos. ¿Y ahora qué hago? Ya sé, iré por agua. No, no, mis valientes pitufitos. Goloso utilizaría su poder para detenernos. Vamos con mamá naturaleza. Ella tiene un libro que dice cómo anular el poder de la corona mágica. El seguidor Tontín te trajo el agua que solicitaste, pitufo amo. Agua. ¡Agua! Yo no solicité agua. El agua es muy peligrosa para mis planes. Discúlpame, Pitufo amo. Tontín es uno de los que faltan. Pitufina, el bebé y Filósofo no están en la lista tampoco. Están tratando de liberar a su preciado papá Pitufo. ¡Toquen la alarma! ¡Tras ellos! ¿Y si la madre naturaleza no puede ayudarnos? Entonces no sé qué haremos. ¡Nos han descubierto! ¡Corren! ¡Haz imposar el arco! Dime, ¿por dónde se fueron, Pitufo amo? ¿Qué acaso yo tengo que saberlo todo? ¡Dispérsense y búsquenlo! ¡Sí, Pitufo amo! ¿Cómo es posible que se me hayan escapado? Rápido, Pitufitos. Llegaremos con mamá naturaleza al alba. Oh, sí, papá Pitufo. Existe una forma de controlar la corona mágica. Por desgracia, hay que encontrar la otra corona mágica. Y eso es muy peligroso. Pero si la encuentran, deben decir estas palabras antes de ponerse la corona. Si no lo hacen, la corona los controlará como la otra controla al pobre de Goloso. He buscado en todos los hechizos, desde el Abracadabra hasta la Cipiduda. Debo encontrar el misterio de esa corona. ¿Qué te pasa ahora, gato tonto? ¿No? ¡Ay, caramba! ¡Hasta mi perjuicioso Azrael se ha convertido en un asustadizo gato con ese hechizo!
¡Debí haberlo sabido! El hechizo no es a prueba de agua. Por eso cuando salté a ese río me liberé del hechizo. Ahora todo lo que tengo que hacer es encontrar a ese pequeño azul. ¡Ey! ¿Qué es esto? Ahí estás, maloliente pitufo. No te vayas a caer y se rompa la corona antes de que yo te alcance. Por aquí debe estar el laberinto subterráneo que nos conducirá a la segunda corona. Si mis cálculos son correctos, el laberinto empieza ahí. ¿Ahí? ¡Ay, ay, ay! ¡Cárgame! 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 ¡Sí! ¡Tu tonta estatua me condujo hasta su aldea! ¡Y mi lavadora especial de hechizos evitará que caiga en tu poder, señor Pitufo! ¡Soy el Pitufo Amo! ¡Tus poderes no sirven en mi contra, Pitufo Amo! ¡Baja! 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 ¡Ay! ¡Ay, no! ¡No! ¡No! ¡Ay! Pero el pastel de frutas sí bajó. Ahora nada me detendrá. ¡Nada! Parece que tu lavadora se descompuso. Gárgamel. ¡Sáquemela! Te ordeno que seas un abejorro, Gárgamel. Sí. Y ahora vuela y vete lejos. Sí, Pitufo Amo. ¡Odio a los pitufos! No hay salida. Pues no lo entiendo, papá Pitufo. Según el mapa, la corona debería estar aquí. Tienes razón, filósofo. Creo que el mapa de mamá naturaleza estaba mal. ¿Están todos bien? ¡Sí, papá Pitufo! Bueno, esto se acabó. Ahora nunca podremos encontrar la otra corona. Ay, creo que tienes razón, filósofo. A menos que busquemos allá. Hemos encontrado la corona de oro de los titanes. Pitufo Amo, papá Pitufo y los demás se aproximan a la aldea, mi niño. ¡Ah, esto será muy divertido! ¡Vengan, mis fieles seguidores! ¡Vengan a ver cómo su amo se deshace de papá Pitufo y una vez por todas! ¿Sabes una cosita, papá Pitufo? He estado pensando y me daría muchísimo gusto ponerme esa corona mágica y enfrentarme a Goloso. Definitivamente no. Bueno, solo quería ayudar. ¡Azrael! ¡Azrael! ¿Dónde estás, miserable bola de pelos? Ahí viene Gárgamel. Pronto, escóndanse. ¡Azrael! Este es el momento de ver si funciona esta corona mágica. ¡Ups! Casi lo olvido. Hay que decir las palabras mágicas. ¡Azrael! Corona, corona de mágico poder, que tu magia envuelva a este ser. Aunque mayor era la cabeza del titán, dame el poder para vencer al mal. ¡Ay, pero qué veo! ¡Papá Pitufo, qué agradable sorpresa! Claro que lo es, ¿verdad, Gárgamel? ¡Oh, no! ¡Otra corona, no! Gárgamel, te ordeno que seas un burro. ¡No, no, no seas! Bien, papá Pitufo, que se siente ser tan poderoso, ¿eh? No está mal, ¿eh? Con esta corona puede ser el rey de los magos. ¿De qué te ríes? Olvídate de eso, diablo. Estás hablando con papá Pitufo. ¿Ah, sí? ¿Pueden salir mis pitufitos? Gárgamel ya se fue. ¡Ay! ¡Funciona! ¡Ya te libraste de Gárgamel! ¡Y ahora yo me libraré de ti, papá Pitufo! ¡Prepárate a conocer a tu amo, papá Pitufo! ¡Te ordeno que seas un pollo! No, el papá Pitufo parece el pollo, pero la línea. ¡Te ordeno que seas una serpiente! ¿Cuánto va a durar esto, eh? ¡Ay, como los titanes, papá Pitufo! ¡Ninguno de ustedes ganará! Ay, temo que tienes razón, Pitufina. A menos que pueda engañarlo. ¡Eso es!
¡Goloso, ahora eres un murciélago! Y tú sabes que los murciélagos se cuelgan durante el día. ¿Qué pasa? ¿Qué pasó, ¿Qué pasa? ¿Por qué estamos gritando? Despídete de mamá naturaleza, bebé pitufo. Muy bien, lo hiciste muy bien. Adiós, queridos amigos. Esta corona mágica no volverá a amenazar su bosque. ¿En dónde escondería las coronas, papá pitufo? Donde ningún pitufo pueda encontrarlas. Bueno, solo preguntaba. Aquí es pitufo, goloso. Parece que comerás pastel de frutas durante mucho tiempo. No sé por qué. El solo verlo me produce mareos. No podría comer ni un pedazo. ¡Ay, Dios! ¿Qué haremos con tanto pastel de frutas, papá pitufo? Bueno, pitufina, tal vez se lo demos a nuestros amigos en los días de fiesta. ¡Ah! ¡Oh, qué maravilla!